Dumelang hle metswallenyana ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le buhileng le hona teng. Mme metswalle ya ka hle ya le dumedisang letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Baratuwa ba ka ke a tshepa hore le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Jwale hee metswalle ya ka pele ho tshenyo ya nako letsatsing la kajeno hore re tlo utlwa monate wa pale ya rona. Rakgadi o tlo re tlela ka lehlaso le re futhumatsang a ke re eya ke a tseba lona le se le atametse metswalle ya ka ho tlo bua ditaba tsa lona tse monate. Ka tsatsi le leng Jeso re tlo mmona, re tlo kopana le yena hodimo maru. Dikgathatso le dibe tsohle di fedile, mahalaledi bohle re tla leboha. Ka tsatsi le leng Jeso re tla mmona, re tla kopana le yena hodimo maru. Dikgathatso le dibe tsohle di fedile, mahalaledi bohle re tla leboha. Oh hallelujah, re tla hobela, re bine re re hallelujah, amen. Jesu lokelwa ke borena yena, o hlotse lefu le lebitla. Oh hallelujah, re tla hobela, re bine re re hallelujah, amen. Jesu lokelwa ke borena yena, o hlotse lefu le lebitla. Amen. Metswalle ya ka, mme re se re iphuthumaditse ka lehlaso metswalle ya rakgadi. Jwale re inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate wa rona ya mahodimo, re a o leboha ntate wa moloki wa rona Morena Jesu Kreste. Re leboha poloko ya letsatsi la kajeno, ntate a nang le matla ohle hore re bone ho tjhaba hwa letsatsi. Mme ntate re a o mema, re kopa o nke taolo ka hare ho thuto re tlo e fumana re le bana. Mme Jehova re tle re utlwe, mme re tle re ithute ho tswa ho yona ka lebaka la Kreste moloki ha ho be jwalo. Amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, jwale metswalle ya ka, re tlilo fumana pale e buang ka ngwana Jesu. Ngwana Jesu. Mme metswalle ya ka, ditaba tsa ngwana Jesu ke kopa hore re tle re ipalle tsona bukeng ya Mateo, ke Mateo kgaolo ya 2, ebe re bala kgaolo eno kaofela. Re bala kgaolo eno kaofela ho tloha temaneng ya pele, re be re lo tswa kwana re bala kgaolo eno ya 2 kaofela. Mme ntle le tshenyo ya nako metswalle ya ka, ditaba tsa ngwana Jesu ke tsena. Ditaba tse monate hakalo. Ho thwe ka letsatsi le leng ha Morena Jesu a se a tswelletswe mane naheng ya Bethlehem, kapa motseng wa Bethlehem. Ho thwe itse ha sa tswetse mono, taba ena e ile ya tshosa kgosi kapa Morena Herota haholo, hobane o ne a utlwile ho thwe ho tla tswalwa morena. Jwale o ne a utlwisisa hore morena enwa ya tlo tswalwa ke morena wa lefatshe. O ne a utlwa hore jwale ngwana enwa ya tlo tswalwa o tlo nka borena ba ka nna ke le Herota. Ho thwe Morena Jesu o ile a tswallwa hona moo Bethlehem, mme ya ba o tswallwa sejelong sa diphoofolo. Mme ho thwe metswalle ya ka kapa ka setaleng sa diphoofolo, sejelong ka setaleng sa diphoofolo. Jwale metswalle ya ka, ho thwe Morena Herota o ile a tshoha haholo, mme ho thwe itse ha Morena Jesu a se a tswetswe, ditaba tse monate hakalo. Ho thwe ba bohlale ba botjhabela ba ile ba utlwa taba ena. Ho thwe itse ha ba se ba utlwile, ya ba ba nka dintho tsohle tse ka thabisang motho, ya ba tsamaya ba re ba ilo bona ngwana Jesu. Ho thwe pele ba tsamaya, ya ba Herota o fihla a ya ho bona ka lekunutu a re
lona ba bohlale ba Botjhabela, ke kopa hore ha le kgutla moo le tle ho nna le tlo mpolella hore na ngwana o hokae, le nna ke tle ke mo kgumamele. Jwale hee ke kopa le tsamaye le batlisise hore na ngwana o tswalletswe hokae, ha le hantle ngwana Jeso o hokae. Yaba ba bohlale ba Botjhabela ba re re tla kgutla morena, ba tsamaya. Ha bohlale ba Botjhabela ho thwe naledi ya ba etella pele ho fihlella ba fihla moo ngwana a leng hona teng. Metswalle ya ka, ho thwe itse ha ba fihla mola ba bona ngwana, yaba ba thaba ba fihla ba mo kgumamela, ebile ba fana ka dimpho tsohle tseo ba neng ba di tshwere matsohong a bona, ba boka Modimo, ba thabile ka tsela e makatsang. Ngwana o ne a ena le mme wa hae Maria le ntate wa hae Josefa. Mme metswalle ya ka, ho thwe bosiu ha ba robetse ba bohlale ba Botjhabela, ho thwe ba ile ba nyenyeletswa lerong hore le sekebe la kgutlela ho Herota. Ha le tloha mona le tsamaye ka tsela e nngwe, le tjhentjhe tsela, le tsamaye ka tsela e sele, le seke la tsamaya ka tsela eo le tlileng ka yona, hobane Herota o batla ho bolaya ngwana. Ho thwe yaba ba bohlale ba Botjhabela ba etsa jwalo, ha ba kgutle ka tsela eo ba tlileng ka yona, yaba ha ba sa kgutlela ho morena Herota hobane ba se ba utlwile ditaba tseo a batlang ho di etsa tse mpe. Jwale hee metswalle ya ka, ho thwe itse ha morena Herota a se a bone hore ba bohlale ba Botjhabela ha ba sa kgutletse ho yena, a halefa haholo, a kwata, a re jwale bana ha ba sa kgutletse ho nna, ha ke tsebe hore na ngwana ena hantle ke tla mo fumana jwang, hokae, ke batla ho mo bolaya. Ho thwe itse bosiu hape yaba lenyalo ile morena le tlela Josefa, le re Josefa nka ngwana le mmae, tsamaye o ye Egepeta o lo hlola teng ho fihlella Herota a eshwa. Yaba Josefa le Maria ba tsamaya bosiu bona boo, ba nka ngwana, yaba ba tsamaya ba thobela ana Egepeta wa ipatela Herota. Ho thwe itse ha Herota a se a hlokometse hore jwale ha tsebe na ngwana o tla mo fumana jwang, hokae, ho thwe yaba kgalefo ena ya hae e etsa hore a bolaye masea kaofela. Ho thwe morena Herota ya ba o bolaya bana, ya ba o bolaya ho tloha ka ba lemo di pedi ho ya tlase. Yaba bana bohle ba bashemane ba bolawa, batswadi ba bona ba ya lla, ba utlwa bohloko hobane feela a re se ke tla ha ke ripitla kaofela, so tla bonahala pele hore na ebe ha tlabe ke sa bolaella le yena ngwana eo. Empa ka hobane morena Jeso ke Modimo, o ne a tswetswe a tswalla ho tla pholosa ha mmoho le yena morena Herota, ho thwe ha ka ba a qetella a mo fumane. Mme hee metswalle ya ka, pale ena ya rona e fella hona mona, mme re ithutile hore paleng ena ka nnete batswadi ba motho ba bohlokwa, hobane ha ena eba ntate Josefa le mme Maria ha ba hlokomele ngwana ka tsela e nepahetseng, e le hore morena Herota o na ka nna etsa ba a fumana ngwana. Ha ke re metswalle ya ka, ke moo re tswelang pele re ntse re ithuta bohlokwa ba batswadi ba rona. Ho thwe ngwana Jeso o ile a bolokeha jwalo ka lebaka la ho ba matsohong a batswadi ba hae, mme Maria le ntate Josefa. Ka nnete ho thwe ba ile ba hlola sebakeng seo sa Egepeta ho fihlella ka nako eo Modimo yena a ba lokollang ka yona hore ba ka kgutlela sebakeng se nepahetseng. Mme hee metswalle ya ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e monate e fella hona mona, re tle re ithute, re bale pale ya tswalo ya morena Jeso ho tloha Mateo mono kgaolo ya 2, re e bale kaofela, re tlo utlwa ditaba tsena kaofela tse monate. Mme ke a leboha hee metswalle ya ka, re tla kwala ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto eo re sa tswa e fumana re le bana. Re kopa o e hlohonolofatse ntate. Re a leboha Jehova hobane ho yona, ho tswa ho yona re ithutile ntate bohlokwa ba batswadi, re ithutile tlhokomelo ya ntate Modimo hodima ba dumelang ho yena le ba mo tshepileng ka dinako tsohle. O phemisa motho le ha se a tshepisitswe lefu ke ba bolotsana, ke bao e leng dira. Ntate re a leboha, re tlohela tsohle taolong ya hao, re le bana le letsatsi la kajeno ho fihlella nako e tlang, ka lebaka la Kriste mmoloki wa rona, ha ho le jwalo. Amen. Amen he metswalle ya ka, ke a leboha he baratuwa ba ka ho fihlella nako e tlang. Rakgadi o sentse a re lebelle letsatsi le hlohonolofetse, a ke re metswalle ya ka, ya